Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kami di sini, Pemuda Tidur Pagi. Kali ini kami lagi berada di makam Po Teumeureuhom di Aceh Jaya, di Lamno. Mari kita dengarkan sejarah-sejarah Po Teumeureuhom yang berada di Lamno, Aceh Jaya. Ayo, the next. Adat Bapak Teumeureuhom huköm beusyiah kuala kanun nibak Putroe Pangeureusang nibak Bintara. Bandum beujiwoe pulang peutimang Aceh mulia, rakyat taat keu Tuhan, iman sabe lam dada. Berarti lôn kira bukan, Po Teumeureuhom meuninggai lam peperangan lôn kira. Hanya. Lôn kira lagèe nyan. Aneuk nyan, nyang blah nyoe, nyang nyan. Aneuk nyan, nah. Ha. Beungèh that ngon ibarat ayah nyan, bukan yudek keu nyang watèe jih teuyuek dan bak donya teuh Islam ka geujok keu tuan kaki. Di daerah ka jok seurang Mekah, yudek kafé. Gadek habéh. Geulik kafé. Cuma aja. Aneuk Po Teumeureuhom, oh. Aneuk Po Teumeureuhom. Soe nan ayah dah? Ha, ni dah lama. Nah, nam tuléh mana? Syah lah. Kan, syahid. Syahid berarti, ya? Ha, tapi hana bawa. Tempat kampung nang do. Amir Abidin. Abidin, macam bukan kacau. Ka ngatur aja, ya. Ngatur aja, Pak, Mak. Jadi lagèe-lagèe Po Teumeureuhom na ureueng inong nyan na? Hana. Hana? Hana. Ureueng inong kamoe hana teupat lah. Oh, hana, oh, asal usul lah. Hana asal usul. Hana, hana teupat jauh. Dan na asal usul berarti aneuk kena pakai. Heeh, maksudnya kan, mungkin meunoe awai meuninggai inong ke mungkin. Ataupun kan hana empat jejak lagèe kan? Ha. Sebab di awak nyoe hana di Aulia berarti hana jih, ureueng hana ngabit sing ah. Kena meujok pang jih. Nyo, nyo. Oh, kena bapak aja. Kan perangkat juga. Ah, betul, betul. Aku pernah. Ya, kira-kira. Ya. Tak betul lagi apa. Ya. Okey, Aulia cak hana lagi. Hana geucok opel pandai. Ya. Dari kan berangkat. Maknanya ureueng jameun kan postur badan jih tinggi-tinggi ya. Ha. Itu lagèe kuburan dong kalon dai nah. Ya. Ke rayeuk kuburan jih. Ya, rayeuk. Panyang ah. Panyang rayeuk. Dua cara lagu tu. Amir Abidin. Ya, ada Nabi nah, aneuk Said nah. Aneuk Said. Ha, Abdul nah nyoe aneuk Said. Aneuk Said bak Malaysia. Nah, ini yang bak Malaysia. Yang dah nyoe. Yang kan aneuk Said nah. Ha? Ha, dia bilang, batuk lah. Said. Jadi, nyang gurèe apa kan? Gurèe Iskandar Muda bunoe? Ah, tu? Nyang nyoe? Ah, nyoe. Teungku, ya. Teungku Ibitai. Ya. Gurèe, berarti Ibitai nah, Iskandar Muda pernah geubelajar bak nyan? Iya, jadi kan cit Banda Aceh kan. Macam orang tu kadi tu nyoe. Nyoe, nyoe. Ya, ya, bukan jak harkat kan? Ya, ya. Kau dia kena apa buat awak kamu? Tak lah. Ya, sumber dah. Kebetulan meninggai nyoe, ah. Ya, ya, ya. Ki cari kan? Laju tu. Ya, ya. Laju ibadat, padi ka mumpok ngon Adam. Bangun ngon Adam. Mana bu buat almarhum asli Rino? Asli, sahabat Saidina Ali gaya Nabi cek-cek gaya ni Allah tu punya juga aulia-aulia satu nyoe. Betul, sahabat Saidina Ali. Sahabat Saidina Ali kan. Berarti ureueng toh that ngon Nabi, ya? Keu api urusan Nabi geujak keunoe. Ya, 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 ya. Ingat di tu. Jadi na hubungan ngon Nabi, ya, nah? Ha. Tahu hubungan ngon Nabi. Di jingku ye, oh, cik geutanyoe. Nyoe hana lantung dari sini. Ubang nyoe, ubang nyoe, macam-macam. Ka Islam, ka peugah adat geutanyoe. Ka trok teuh bak. Ka teurimong buku bak nyoe selama Mekah. Apa? Siap depan ke bab nyoe, ya ke? Nyoe je nyoe mati, ya, nyoe, nyoe. Aja, ya, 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 ya. Payah, pasti payah. Kaya nyoe, dari hana. Tengah cit musuh sini han, cuk, bro, ya, nyoe. Dak lemah amat ke, mameh, lagi be syurga ya, gitu. Ya, ya. Maknanya, ya, ureueng nyang Islam. Ni berarti ni, kalau ni zaman dah dalam lagi, ya, ni bukan. Ke khek-khek ngan. Nyan dum ngaku Islam dia. Nyan hana ada budi. Oh, nyang berjuang kiban keu Islam, ah? Berjuang Islam, nyan mak. Itu nyang tasia-siakan, ah. Beumat peugah meusti tamita rezeki uroe malam na watèe. Ya, ya, ya. Ya, seumayang limong watèe. Ya, ya. Hana. Meukarat peubuet. Ya, ya. Yang juga bukan bodoh daya. Ini nah solusi, ya. Hah? Nah solusi. Nah. Yang juga bodoh daya. Imam Ghazali peugah solusi ni tawakal. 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 Lanjut jelaskan kami tak, Cik. Abu, lanjutlah Abu, kamoe lakèe idin Abu. Alhamdulillah.